Laithanai kisaswk sal swkang Kolasora bazarni BJP tangnok swbai sukrup khlaijakmani patimungno rwgwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha tabuk Manu Bazar thanani police. Patimungno rwgwi Arjun Das ni mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twi SI Birojit Das sai khwna rwkha, laithanai kisaswk sal swkang Kolasora bazarni BJP tangnok swbai sukrup khlaijakmani patimungno rwgwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha tabuk Manu Bazar thanani police. A patimungni salnwini yagulo Manu Bazar thanao Arjun Das ni mungwi FIR khlaikha 39 Manu Mondolni Vice President Hari Tripura. A patimungno rwgwi BJP Manu Mondol tangnok thangwi berai naikha police. Paithago BJP tangnokni chair table swbai sukrup khlaijakmani thairokno naimani yagulo aroni sample o collect khai thanao tubui tongkha Manu Bazar thanani police. Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Manu Bazar thanani police. আজকে এখানে আসার উদ্দেশ্য কি? কি উদ্দেশ্যে আপনারা আজকে এখানে এসেছেন? দু একদিন আগে মনুবাজার থানায় একটা BJP party office ভাঙচুরের বিষয়ে একটা মামলা হয়েছিল, ওইটার তদন্ত করার জন্য আমি এখানে এসেছি। তদন্তে কি পেয়েছেন আপনারা? তদন্ত চলছে, আমরা এভিডেন্স কালেক্ট করছি। হ্যাঁ, দেখা যাক কি হয়। এভিডেন্স কালেক্ট করছি আমরা। এখানে কোনো ধরনের কি কারোর নাম বা কোনো ব্যক্তির নামে কি কোনো এফআইআর করা হয়েছে? এফআইআর তো করা হয়েছে। এফআইআর, আসামি নাম অর্জুন দাস নামে একজন লোকের নামে এফআইআর করা হয়েছে। ঠিক আছে, ওই বিষয়ে আমি তদন্ত করছি, চলছে তদন্ত। Bureau Report, Chini Khorang.